Минем быел һиңа шундыйрак заказ менән килгәйнем. Миңа кирәк беседка. Беседка и нисек дип әйтәм инде, комбинированный беседка була инде. Монда гына түгел, аның бер як башында бәүсәк булырга тиеш. Менә шулай эшләйләр бит инде хәзер. Һәм бер як башында шашлык кыздыра торган. Була. Шашлычный инде. Чтоб мотор. Ну, һин байда мотор эшләһен, әлбәттә. Мәсетле районының авылдарында һуңгы елларда семәрле тимер куймалар һәм капкалар күренә башланы. Бұл төбәктә бернисә генә тимерсе билдәле. Шуларның береһе Яуш авылы егете Айнур Хисамов. Язгылыкка кирәк миңа. Чтоб теге бәпкәләр алгас, балалар бәпкә карай бит инде, үзебез дә бәпкә карайбыз, кая сакта балалар мәктәптә сакта. Чтоб менә биегрәк иттереп эшләр кирәк инде. Ну, в общем, аңланың инде Айнур, менә бер як башында бәүсәк, уртала беседка була инде. И бер як башында шашлык кыздырырга. Шундыйрак заказ менән килгән менә. Остахана янында бернисә төрле бәүсәк, беседка, ягъни аласыктар тора. Улар әдер. Тимер аласыктар һәр береһе аерым эскиз буенча эшләнгән. Каркасы, ягъни һөлдә таяулары өчен озын һәм калын тимер торбалар алына. Аласык нисә кешене һыйдыра, өстәле кайда, нисегрәк куела, уратып ултырыр эскәмия такталары нисек урынлаша һәм ныгытыла. Барыһында оста алдан уйлай. Кайбер аласыктарның кыйыгы, тәдре ишек уйымдары ла бар. Һәр хәлдә оста заказчының зауқын һәм теләген үтәй. Айнур торганда һорашалар безгә шул капкан эштә бирмәс микән? Шун факын һорашалар инде. Шу үзе килеп үлсәп нитеп китмәс микән дип һорашып торалар. Тимер иритеп ябыштеру, ягъни сварка өчен корамалдар бүген ифрат үтешкән. Осталарның эше еңеләштерелгән. Тимер үтә каты һәм ифрат тыңлаусан материал. Уның ошо сыйфаттарын оста бергә тоташтыра. Дөрес ирителгән һәм ябыштерелгән тимер озак хаклана, дымга бирешмәй. Ялганган урындарды буяп, айырым лак менән каплатуда, торбаларды махсус буяу менән эшкәртү дә бик кирәк. Хәзер тимер заманы бит иткән, моторлык заманы. Такта сәрәй тимер вечный була, мәңгелек дип әйтергә була. Аллаһка шөкер. Үз авылдарында тимер бөгү һәм ябыштеру остахы булуы, уның һәр кемгә яне теләгәнсә ярдәм итә алуы бөтә район халкын һөендерә. Безнең Айнур да үзенең һөнәрен табып хәзер безне менә куандырып нинди мотор беседкалар эшләп бирде ул. Скамейкалар ниләр мин аңарда эшләтеп алдым. Оста торбаны үлчәп, икәктәргә билгеләп сыккандан соң бер тигез генә итеп пысып ала. Торбалар айырым кыркылган усракта 1-2 генә миллиметр айырма булса ла, артабан бөтә корылманың кыйшаюына килтерәсәк. Айнур Хисамов яһаган капка куймалар район үдәге Олы Ыттамак авылының Революция урамындагы бернисә йортты бидәй. Яуш авылы халкы ла бер-бер артлы урам кәртәләрен, капкаларын яңарта, тимергә алмаштыра. Шулай ук ял итү өчен тыныс ышык беседкалар, балалар бәүлсектәре, эскәмияләр, ишек баштары, шашлык кыздыру урындары, ихата бассейны өчен купшы басмалар яһатып алырга теләүчеләр дә бик күп. Беседканы миңа Айнур әзрәткән менә озынрак итеп эшләргә кирәк. Бу синең ничә метрлык монда? 2 метрга ма? 2 метрга. Безнең менә инде бер 2 метр ярым, бер 3 метррак була. Әйбәтрәк күренәсәк, потому что аның аяк башында качели, но урын позволит итә. Беседка хәзер озынрак булган инде. Менә бу тоже беседка бит инде. Бу яңгыз беседкалар инде, әйбәт. Менә аяк башына бер кушып булмайдыр, әйбәт. Булмайында. Айнур безнең бәлки сактан ул бик тырыш булды. Алар һәр вакыт эш эштәп өйрәнеп үстеләр инде эшкә.
Теге егет кеше әйтмештер, һөнәр дә ат дигән һымак, ул бөтен эшкә үҙен аямайса эшләнә инде. Тимер ҡоймаларҙы бигерәк тә өлкән йәштәгеләр ихлас ҡуйҙыра. Туй, ҡунаҡ алдынан донъя бөтәйтеп ҡалыусылар ҙа күп. Беҙ менә был Яуыш ауылына былтыр ғына күсеп килдек инде. Һәм менә шул ҡапҡаларҙы нисек тә менә үҙебеҙҙеке генә булһын тип, тик үҙебеҙгә генә итеп. Һәм халыҡҡа матур булһын тип, шуңа һәм беҙҙең үҙебеҙҙең уҡыусыбыҙ, оҫтабыҙ Айнур эшләй. Шуңа беҙ аңа ни бирҙек инде, заказ бирҙек. Беҙҙең шул туй булып китте, шул ваҡытта ныҡ ярҙам итте инде. Тиҙ арала, 1-3 көн эсендә тигәндә менә шул тимерҙәрҙе беҙгә матур иттереп эшләп бирҙе. Беҙҙең менә шундай үҙебеҙҙең уҡыусыларыбыҙ үтеп етеп, шундай ауылда ҡалып эшләгәненә. Ул бер ҡайҙа ла китмәне, оҙон аҡса артынан менә шунда ауылда ҡалып, бөтә үҙе башлап шулай итеп эшләне. Бик тырыш егет. Бер нисә метрлы тимер турбалар магазиндан һатып алына. Уларҙы махсус газ мейесендә йомшаҡ хәлгә еткергәнсе ҡыҙҙыралар. Аҙаҡ махсус ҡыҫҡыстар менән ҡыҫып кәрәгенсә бөгәләр. Эскизгә ярашлы фигуралар яһала. Ҡорал эшләй, ир маҡтана тигәндәй, тейешле ҡорамалдары оҫтаға еңел һәм ыңғай эшләргә мөмкинлек бирә. Заказ буйынса теге яки был ҡоймаға күпме, ниндәй фигуралар кәрәк, оҫта уларҙы алдан бер юлы әҙерләй. Тейешле оҙонлоҡта бысып алынған турбаларға һуңынан иретеп йәбештерә. Бөтәһен бер композицияға ҡоршай. Матур була бөтөн ни күренеп утыра, сәскәләр нидәр, емеш-еләккә үҫергән ел үтә. Алтынлы яки көмөшлө буяулар менән тимер ҡоймаларҙың сәскәләрен, ялғанған урындарын буяп сыға. Ул ваҡытта инде яһалған әйбер күҙгә күренеп йәмләнә. Беҙгә менә ошондай биҙәктәр оҡшаны инде. Ныҡлы тимер ул бит балаларҙан балаларға ҡаласаҡ. Беҙҙең иҫтәлек булып. Урмандар араһында ятҡан ауылдар тимер ҡоймалар менән биҙәлә. Үтә күренмәле тимер ҡойма күптәргә оҡшай. Һәр кем өй алдарын йәмләп үҫтергән гөл сәскәләренең нурын бөтә ауылға күрһәтеп йәшәргә теләй. Ир егеткә һөнәр обязательно кирәк. Ул ерҙә төпләнеп китәргә, матур донъя ҡорой ебәрергә, балалар үҫтерергә менә. Аллаға шөкөр, балалар безнең яҡның егеттәр бик аҡыллылар, тәртиплеләр, һәр берсә һөнәр алып, һөнәрләре булып эшләргә тырышып яталар инде. Ата-әсәһе лә, кәләше лә Айнурҙың шөғөлөн хуплай. Улар оҫта улдары өсөн бөтә шарттарҙы булдырырға тырыша. Йорт алдына йылы мейесле ышыҡ оҫтахана төҙөп ҡуйылған. Тимер иретергә газ мейесе,
Тимер бөгү корамалдары яшь гаиләнең туйга төшкән аксаһына алынган. Бара ул шул ниде тимирде хатып ала, аның узырын бүге. Шон эшләгә саны алып барып куя урынына тага ниде заказды. Тиздән был аласыктар һәм бәүелсәктәр хужаларына барып итәсәк. Айнур үз машинаһына тияп, уларҙы үҙе алып барып ҡуя. Еренә еткереп, тигеҙләп, кәрәк урынға беркетеп, урынлаштырып китә. Өйрәнергә инде, асланы жыйырға нисек жыйыла, нисек эштәлә ҡапҡалар. Беренсе үҙебеҙгә эштәп ҡуйғаным, шул акертендәп китте инде. Күршеләр эштәтә, күрше ауылдан йәштәр өй һалат, нитәләр. Өй төҙөйҙәр, вот алар тоже заказывать итәләр. Бер-береһенән уздырып, матурыраҡ итеп эшләтергә. Ул минем китеп әйтәләр әле, минеке матурыраҡ булһын тиҙәр, вот аныкынан ҡарағанда. Ҡубып төштө, нитте тигән кеүек. Нейҙәр булмаһын өсөн теге сифатлы итеп эшләргә тырышам инде. Тәҡдим итәм, вот шулайыраҡ килеп сыҡҡан, матурыраҡ була, вот ҡайһы интернеттан ҡарайбыҙ, ҡайһы үҙҙәренең нейҙәрен китерәләр интернеттан аған фото һүрәттәрен, эскизларын, шуның буйынса эшләйбеҙ. Ҡапҡаларҙың тоже узырҙарын үҙгәртергә, икенсерәк нейҙән матурыраҡ итеп эшләргә, инде сәскә, япраҡтар ҡуйып. Боронғо һөнәрҙе яңыртып йәшәгән Айнур Хисамов кеүек йәштәр кешеләрҙең күңеленә тыныслыҡ, киләсәккә өмөт бирә, ауылға ҡот өҫтәй.